Selaouit hag e klevfet, mar karit e gredfet, mar karit na gredfet ket. Setu an istor on vont da lâret. Gant amzer fall a ra bemdez ha ne vez klevet nemet tud o klemm. Pezh zo ya eo techet an dud ivez da glemm diwar n'eus forzh petra. Dud zo deuet da vezañ tagnous, trist, displijus, o klemm deus kement tra zo. Ha me gav din eo un dra fall. Dija evit chom yac'h, ret eo bezañ ha kemer an traoù deus un tu mat. Hag ar pezh a c'heller cheñch war an tu mat, ma ret eo skrivañ a-wechoù evit kas an traoù war an tu mat. Hag e vez klevet just war an dud, ar re-se an dud o klemm, hein, ar re a glemm bepred, ne reont mann ebet evit gwellaat o stad dre leziregezh. Pe dre un vank a nerzh-kalon ha e kriiñ 'barzh an traoù evit ober un dra bennak. Ya. Ar gentel vat ya evit meur a hini ya. Sapre kentel hein? Ya. Mat Ah, bon, Gwir eo hein, zo traoù zo n'haller ket cheñch a-giz an amzer fall a ra abaoe ar pennad mat ha gant an amzer an hin o cheñch n'eo ket echu hein, ar goañv ar goañvezioù gleb hag avelek a vo. Met bon, ret eo kemer zoken hein, an traoù a seblant fall deus un tu mat ha n'eus ket tu d'ober mod all. Hag Ar re a gav e ra re a c'hlav, ret eo dezhe soñjal petra a lârfen ma vefe sec'h kras ar maezioù amañ hag e vefen ivez o klemm peogwir e vefe diouer a zo. Hag ret eo soñjal hep dour na gresk ket an traoù gant natur. Ya, met pemp milimetr ha 30 evel hiziv, diaz. Da gwir n'eo ket fall, ha ret eo diwall peogwir marteze an ele hag an isol, ma int o vont da zic'hlanañ a-benn nebeut ma kendalc'h an dour-pil d'ober. Ur c'hleuz zo bet lakaet evit harzhañ... Ken kas e vefe dour-beuz. Ya. Hag e ret eo soñjal, bon, pa vez avel, bon, re avel a zo skuizhus, met gant an avel e vez digaset ar cheñchamantoù ha ma tigas an avel ar glav, an avel a c'hall digas an amzer vrav en-dro ken buan all. Hag Gall a ra degas un muioc'h a frankiz deomp peogwir hag bon leret eo bet an tro da ganañ ar son ya bremaik gant Claude met marteze e c'hallan klask seniñ un tamm bihan deus kanaouenn Youn Gwernig war an avel an avelig o c'hwezhañ. E-kreiz an noz me glev an avel o vlejal war lein an ti. Diouzh an douar e c'hwezh an avel o vlejal war lein an ti. Avel, avel c'hwezhit an an gant, a gant da daou lann, kanit unan. N'eus ket pell zo ha ne vo labourat ingaloc'h evit teufe hep, hep fazioù. Ya, neuze an avel a frankiz a c'hellfe bezañ digaset deomp. Ya. Bon, ret eo profitañ peogwir omp servijet ar re gentañ aze gant an avel o tont deus, a, deus ar mor bras. Hag lâren deoc'h ya e vez gwelet tud muioc'h-muiañ o klemm diwar disterachoù hag pa c'hellont ober un dra bennak ne reont mann ebet evit gwelet gwellaat o stad. Ha just war an istor mont vont da gontañ deoc'h ha diskouez n'eo ket dav bezañ gwall kreñv ha gwall galloudus evit ober un dra bennak hag pezh zo ya ret eo kaout Ya, nerzh-kalon hag hein, non pas soñjal ennañ e-unan met soñjal ivez d'ober mat evit ar re all. Neuze se zo istor hein, ur yac'hig ru hein, a oa neuze war 'barzh ur porzh un ti-feurm tu bennak amañ war ar maez koste Kemper. Hag neuze gwelet 'peus ur war yer o klask o boued hein, war al leur. Ha neuze aze e oa ar Yarig Ru ba ba porzh an ti-feurm hag a oa o pigosat neuze un taol pigos, un taol penn aze war leur, o skrapat un gant ar pav ar pavioù skilfek, un taol pav a-zehou, un taol pav a-gleiz. Un tamm sell o stouiñ ar penn tu kleiz, tu dehoù. Ouh Tapet ar ruzukenn. Gloup, gloup, gloup. Hag dre forzh krapat aze war ar porzh hag dreist-tout ar yar oa en em gavet gant ur greunenn hed. Hag pezh zo e oa e foñsined tro-dro dezhi. Ha kerkent ha ma vez kavet un dra bennak interesant gant ar vamm-yar e teu ar foñsined tro-dro da welet ma 'z eus tu hein, da bep hini da gad e damm. Hag ar yarig o soñjal ur greunenn ed, oh nag un teuzar c'hallfe bezañ se. Me Mont memes tra n'on ket o vont da lonkañ ar greunenn ed evidon ma-un. Emañ ma foñsined ganin tro-dro. Hag pezh zo n'eus met ur greunenn ed. Neuze n'on ket o vont da reiñ ar greunenn da unan muioc'h eget d'unan all. Petra vo graet? Hag aze e oa deuet anat eviti an diskoulm. Ha ni zo vont da hadañ ar greunenn ed. Giz-se, pa vo diwanet ha kresket, e vo ar penn-ed gant muioc'h a greunennoù e-barzh. Hag e-giz-se, pep hini 'no e lod. Ya, hag neuze ar vamm-yar ha memes tra bon deus soñjet met marteze e c'hallfe profitañ evit hon mignoned all deus a zo war porzh an ti-feurm hag he deus hopet aze e oa an oad hag ar c'hriog indez hein, o kousket o tomm-heoliañ e korn ar porzh trankilik hein, hag deus hopet e c'hoant 'peus da sikour ac'hanomp hein, kavet 'm eus ur greunenn ed ha ma vefe hadet giz-se on nefe muioc'h a hed war-lerc'h. Oh, ne vin ket direnket evit ken nebeut a dra, me zo o tiskuizhañ. Hag ar c'hurgin. Oh, me kennebeut Oh, me gav gwelloc'h diskuizhañ ivez. Ah bon, hag ar paourkaezh Yarig, alors, bon, ben, m'emañ e-giz-se, me zo o vont da hadañ ma greunenn ed, Me ma-un gant ar foñsin, ma foñsined. Neuze, aet eo pelloc'h 'barzh ur c'horn lec'h e oa mat, e soñje dezhi, lec'h ma kreskfe mat ar greunenn ed. Neuze, skrabet, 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 hop, pozet ar greunenn, hop, ha lakaet an douar, ha mat pell zo. Ha dre ma ra glav ingal, ben evel-just, war-lerc'h e vefe glebiet an douar hag e kreskfe an edenn war-lerc'h. Hag pezh zo ya gant ur greunenn ne teu ket kalz a hed war-lerc'h. Met dre chañs e oa en em gavet meur a wech aze dre forzh furchal peogwir sur 'walc'h e oa bet dornet an ed war ar porzh an ti-feurm hag e oa bet kollet meur a greunenn. Hag bep wech ma kave ur greunenn ed, ben e c'houlenne tamm sikour met bep wech nag an oad nag ar c'hioc-indez n'o deus teurvezet da reiñ un disterañ taol sikour. Hag hi, bep wech, a ye 'barzh ar c'horn aze lec'h o doa hadet ar greunenn kentañ goude, hein, hadet un eil greunenn, un drede, hag e-giz-se ha meur a hini. Bon, gortozet ur pennad mat amzer, bon se oa sur a-walc'h er goañv hag war-lerc'h an nebeud mizioù, an nevez-amzer e oa diwanet ar geotennoù brav aze, glas brav, hag war-lerc'h pa oa tommoc'h an heol e oa diwanet, e oa bet stummet ar pennoù ed brav gant leun a greun Hag tamm-ha-tamm an heol o tommañ muioc'h-muiañ, o tostaat deus an hañv, e oant o doa tapet ul liv melen aour, ha pa oant darev mat, setu ar yac'h he deus divizet goulenn un tamm sikour evit mediñ, evit eostiñ ar greun. Hag aet da welet c'hoazh an daou gomper all e aze korn ar porzh, an oad hag ar c'hiokindez. Oh, darev eo an ed, n'ho pefe ket c'hoant reiñ un taol sikour hein, da troc'hañ ar pennoù ed hag war-lerc'h ben ret eo dornañ an ed da distagañ deus ar pennoù ed hag aze e vo memes tra un tamm mat ed hag me 'meus soñjet nag un druez e vefe debriñ an ed e-giz-se deut zo ur soñj din e vefe kalz gwelloc'h ma vefe fardet bara. Met da gentañ e ret eostiñ ar pennoù-ed-se hag an oad. Me soñj dit n'hon eus met un dra-se d'ober, hein, koll hon amzer oc'h ober tra labourioù dister, ah, ne yin ket. Hag ar Hag ar paourkaezh ya, ben, allez, deuet ma foñsined, ha ret eo eostiñ ar pennoù-ed. Hag war-lerc'h ret eo dornañ, dornañ ar pennoù-ed da distagañ ar greunennoù. Hag war-lerc'h dastumet ar greunennoù a oa bet kavet ur sac'h goullo hag lakaet e-barzh ar sac'h, neuze e oa ur sac'had mat a greun. Hag he deus soñjet, ma ya, me Me 'meus lakaet ma soñj ya e vefe lipous memes tra ma vefe da fardañ bara gant ar greun-se. Pezh zo ret eo kas ar sac'had greun betek ar vilin evit ma vefe malet ha d'ober bleud. Hag war-lerc'h gant ar bleud-se e vefe ret kas pelloc'h c'hoazh betek ar bourk lec'h m'emañ ti ti ar baraer gant ar bleud ober an toaz hag lakaat goude er forn da boazhañ d'ober un dorzh war met brav ha saourus. Hag neuze e het c'hoazh da c'houlenn sikour, hein, peogwir e oa gwall bounner ar sac'had greun, da c'houlenn sikour digant daou gomper all, hein, an oad hag ar c'hiokindez. Oh, n'hallfed ket sikour ac'hanon peogwir mont me zo ma-unan n'on ket gwall kreñv hein, evit dougen ar sac'had ed betek ar vilin. Hag an oad, an oad. Oh non, 'meus ket c'hoant terriñ ma c'hein o tougen ho traoù pounner ha forzh penaos ha me 'meus traoù all d'ober. Hag ar c'hiokined. Oh, biken ebet, 'meus ket c'hoant da pakañ poan-kein. Neuze ar paourkaezh Yari. Oh, ben, ret vo din ha skrivañ evit kas ar sac'had betek ar vilin hag hag hi a kroge e-barzh gant he pigos e-barzh ar sac'h hag a chache tamm-ha-tamm hag ar foñsined a oa o bountañ, o bountañ, o bountañ hag kemeret o deus o amzer met deuet int a-benn memes tra da gas ar sac'had aet betek ar vilin. Hag ba ya, met bon ret eo diwall peogwir kalz istorioù a red diwar gont ar vilinerien lâret 'vez ar re-se zo laeron diwar ar greun ne vez ket roet en eskemm kalz bleud. Bon, me 'm eus penn kentañ ur son d'ober diwar ur miliner. Neuze pa vez kaset greun da vilin, bon a-wechoù zo istorioù diwar kont milinerien. Ar plac'h yaouank eo war ar maez, tati-mati-mato, tati-malandeno. Plac'h yaouank eo war ar maez, tati-mati-mati-mat, oet da vilin un nozvezh, tati-malandeno. Toull ar vilin pa erru tati-mati-mato, tati-malandeno. Toull ar vilin pa erru tati-mati-mati-mat, ha miliner a oa kousket, tati-malandeno. Savet ar miliner, tati-mati-mato, tati-malandeno. Savet, savet ar miliner, tati-mati-mati-mat, aval va zardin dont d'ar gêr, tati-malandeno. Petra zo gant an osac'had, tati-mati-mato, tati-malandeno. Tra zo gant an osac'had, tati-mati-mati-mat, a zor fenoz ken diwezhat, tati-malandeno. Kerasegal ha gwinizh-du, tati-mati-mato, tati-malandeno. Kerasegal ha gwinizh-du, tati-mati-mati-mat, amañ ho milin war he zu, tati-malandeno. Segal ha gwinizh-du, tati-mati-mati-mat, ho milin war he zu, tati-malandeno. Ha neuze dre chañs ne oa ket re laer ar miliner hag e oa bet roet un tamm mat a bleud dezhi en eskemm deus ar greun he doa laosket da valañ. Evel-just ar miliner a gemer e lod ya evit al labour 'neus graet. Hag bon war-lerc'h e oa ret ivez mont un tamm pelloc'h betek ar bourk da gas ar sac'had bleud da ti ar baraer da fardañ bara. Neuze bon ar yac'hig gant nebeut a spi memes tra oa aet da c'houlenn ur wech c'hoazh digant daou gomper hein, an oad hag ar c'hioc'h-indez m'o doa c'hoant da reiñ un tamm sikour memes tra. Hag respontet dispoaz gant an oad Me n'am eus met tremen a rit ho puhez o terriñ hon reer gant tout ho aferioù d'ober met ni hon eus traoù all d'ober hein, diskuizhañ hein, ret eo profitañ tomm eo ya hein, marteze e vo glav a-benn nebeut. Hag ar c'hloc'hided kement all evidon hein. Hag ar paotr ya, gant e foñsined neuze o sachañ ar sac'had bleud pelloc'h betek ar bourk hag ar foñsined o o sikour ar yar o bountañ o bountañ war war ar sac'had bleud hag a-benn ar fin gant un tamm mat a boan hag a amzer int deuet a-benn da gas ar sac'had bleud betek ti ar baraer. Hag bon, memes tra ivez, ar baraer 'noa prometet sevel ur pezh mell dorzh bara ha gant gant ur greunenn a vefe ar poazhet kaer ha alaouret ha gant ar minwig e-barzh a vefe un teuzar. Hag evel-just, en eskemm e virfe ul lodenn deus deus ar bleud. Normal eo. Hag graet e labour gant gant ar baraer, mat, neuze savet an toaz gant ar bleud a oa bleud gwall vat. Hag prest an toaz, neuze gant ar bal hir en doa lakaet 'barzh ar forn a oa bet tommet mat en a-raok ha goude ur pennadig e save ur c'hwezh met met deoc'h tudoù hein, a oa dispar ha e roe c'hoant da debriñ da kregiñ e-barzh hein, ha e oa gleb ar genoù dre c'hwezhañ ar c'hwezh vat-se. Hag ar yac'hig 'oa kemeret an dorzh vara hag aet en-dro hein, betek an ti-feurm gant e gant e foñsined. Hag neuze prest e oa da voulc'hañ an dorzh vara hag he deus oh, troc'het un tamm hag he deus lavaret Piv 'no an tamm-mañ? Hag e oa bet klevet deus deus penn ar porzh un oad hag ar c'hiokinez hag ar hag ar c'hiokinez hag ar ya Biskoazh c'hoazh, gant ar vezh, c'hwi, aotrounez, n'ho peus graet seurt ebet da sikour ac'hanomp gant kement tra a oa d'ober hag e krede goulenn ho lod. Me, c'hwi n'ho po bruzunenn bara ebet ganin. Amañ ne vez ket maget kolloù boued giz-deoc'h diwar-goust ar re all. Tout ar bara a vo evit ma foñsined bihan ha me. Ha neuze, an oad hag ar c'hiokindez n'o deus rannet grik. Met traezh fuloc'het a oa warne hag o troet keit hag aet en-dro betek o lec'h boaz e korn ar porzh. Me Ur skouarn tano en dije klevet anezhe o c'hrozmolat. O, ar c'hozh yar-se a soñj dezhi eo finoc'h evit ar re all. Met ni zo finoc'h eviti peogwir ha n'eo ket e e zammoù bara aze dister a vo ken mat hag ar boued a vo servijet deomp a-benn nebeut gant plac'h an ti-feurm ha ni N'hon o ket brevet hon c'horf hein, oc'h ober tout pezh he deus graet evit dont a-benn da gad un tamm bara dister e-giz-se. Ha ni a vez roet deomp boued, kalz boued, boued fonnus ha dru hag un eston gwelet pegen buan e lârtomp hein, diwar ar boued-se ha diwar an nebeud a strivoù a reomp ivez. Hein. Neuze, piv eo ar re finañ? Ha c'hwi, d'ho soñj, gant piv emañ ar gwir, gant ar yac'hig hag e foñsined pe gant an daou gomper all? Ar yarig evel-just. An div all a vo debret evit Nedeleg. Ya. Se oar, ya. Ba ya. Lost ar pig war an draezhenn echuet ma c'hontadenn ha lost ar c'hazh war ar maen glas, an hini a oar kaeroc'h a lâro c'hoazh.